Hello everybody, how are you today? Muraho neza mwese? Mumeze mute uyu munsi? Welcome to English Fluency Center. This is your English teacher, Dieu Uwingabiye from Rwandan. Muhawe ikaze kuri English Fluency Center. Nitwa Dieu Uwingabiye, guturuka mu gihugu cy'u Rwanda. Today I'm here to teach you English vocabulary. Uyu munsi ndi hano kugira ngo mbigishe inyungura magambo z'icyongereza. Vocabulary nicyo bita inyungura magambo. I'm going to teach you about parts of the body. Uyu munsi ngiye kubigisha ku bice bigize umubiri w'umuntu. Sorry. Parts ni ubwinshi bwa part bivuga igice. Ubwo rero parts of the body ni ibice by'umubiri w'umuntu. Look at the picture and the words that I'm going to tell you. Itegereza amafoto ndetse n'amagambo ajyanye nayo ngiye kukubwira. Let's get started. Mureke dutangire. Parts of the body. Ibice bigize umubiri w'umuntu. Let us begin by A. Head and face. Duhere kuri A. Umutwe n'isura. As you can see here, there is a mouth. Umunwa, mouth. Tugiye haruguru gatoya, hejuru urabona hariho umutwe. Turabikurikiranya nta kibazo. Soma uhereye haruguru. Hair, umusatsi. Eye, ijisho. Nose, izuru. Tooth, iryinyo. Teeth, amenyo. Ear, ugutwi. Lip, umunwa. Urabona umunwa wo hasi cyangwa wo hejuru bayita lip. Uriya munwa wose munini wose muri rusange bayita mouth. Hakaza neck, ijosi. Mureke tujye kuri B. Arm and leg. Turebere hamwe ibice bigize ukuboko n'ukuguru. Duhere ku rutugu. Shoulder, urutugu. Nail, urwara. Thumb, igikumwe. Finger, urutoki. Hand, ikiganza. Arm, ukuboko. Ibyo byari ibice bigize ukuboko. Let us look at leg. Reka turebe ibice bigize ukuguru. Ukuguru kose kwitwa leg. Ivi, knee. Knee, iyo kantu yisoma. Soma knee, ivi. Foot, ikirenge. Mu bwinshi feet, ibirenge. Toe, ino. Toe, ino. Now let us look at rest of body. Turebe noneho igice cy'umubiri gisigaye. We have skin covering our bodies. Dufite uruhu rutwikiriye imibiri yacu. We have skin covering our bodies. Dufite uruhu rutwikiriye imibiri yacu. As you can see in this picture, nkuko mubibona muri iyi foto, duhereye ku gatuza. Chest, agatuza. Ariko abagore hariya haba hari icyo bita breast, icyo bita amabere. Dukomeze side. Side hari abita mu mbavu. Side ubundi bivuga uruhande. Stomach, inda. Inda. Reka turebere no inyuma ku mugongo. Back, umugongo. Waist. Waist. Ni hagana mu hepfo y'imbavu gatoya mu rukenyerero bahita waist. Hakaza hip. Hip bivuga ikibero cyangwa taye. Hip. So this is the end of rest of the body. Look at inside the body. Reba imbere mu mubiri. Heart ni umutima. Urabubona mu ifoto. Brain ubwonko buriya dukoresha dutekereza. Blood reba mu ifoto ayo ni amaraso. Dore uko bisomwa. Pronunciation kuri part E. Pronunciation problems. Dore ibibazo by'imisomere cyangwa imivugire. Ijisho navuga ngo ntabwo bavuga A basoma I. I ni ijisho. Ni ivi. Stomach. Stomach. Stomach.
Stomach ni igifu cyangwa inda. Stomach. Heart, umutima. Blood, amaraso. Foot, ikirenge. Tooth, iryinyo. Now let us look at singular and plural. Ubu mureke turebere hamwe ubumwe n'ubwinshi uko bavana mu buke bashyira mu bwinshi. Good. 1 foot, 2 feet. Ikirenge kimwe, ibirenge bibiri. 1 tooth, 2 teeth. Iryinyo rimwe, amenyo abiri. Hair is a singular word. Hair ni ijambo riguma mu buke. My hair is very long. Umusatsi wanjye ni muremure cyane. I must cut it soon. Ngomba kukata vuba. Now let us look at common mistakes. Ubu mureke turebere hamwe amakosa abantu bakunze gukora. Usually we use my, your, his, her, etc. with parts of the body. Ubusanzwe dukoresha my, icyanjye, your, icyawe, his, icye, her, icye umugore, n'ibindi hamwe n'ibice bigize umubiri w'umuntu. Kati is washing her hair. Kati arimo kumesa mu mutwe. Kati is washing her hair. Kati arimo gufura mu mutwe cyangwa se koga mu musatsi we. Ntago bavuga ngo Jane is washing the hair. Jane is washing the hair. Ntago bavuga ngo the hair. Iyo the ntago yemewe. I have a pain in my leg. Iyo babara mu kuguru uravuga ngo I have a pain in my leg. Ndababara mu kuguru. Ntago bavuga ngo I have a pain in the leg. Kubijyanye n'ubuzima n'indwara ubutanze abahisomo ryabyo. This is the end of our parts of the body vocabulary. Ahano dusoreje ibice bigize umubiri w'umuntu mu nyungura magambo. Thanks for watching. Mwakoze kudukurikira. Please subscribe, like and share or comment. Ndagusaba kugira ngo kandi subscribe niba ari ubwa mbere. Ukande like. Usangize inshuti ndetse ugira icyo uvugaho, wadushimira, watubwira icyifuzo, turakumva tuguteze yombi.